Binulan nga sa bali ti boyfriend na dagiti nagduma. Adama na ni apong yo nagsubsubli manan. At tangaron nga video kahit intayo ituloy dagi panagsasaritaan tayo idikalman nga dagiti ugali dagiti Ilocano nya innom nga ugali dagiti Ilocano. Ka na ibagak nga rod idikalman ni gitalo nga ugali dagiti Ilocano. Ti mo na nga rod kat man nakigayem. May kadwa haan nga naaksaya ti makan. May katlo ka nagagat. Tatangaron nga video tayo, ituloy ko, di may kapat, may kalimakin, may kainem, nga ugali dagiti Ilocano. Nya, ugali nyo garod. Kung sakbay na kat, ag-subscribe kayo pa imot anong kayo pa nga nakasubscribe yung channel tayo. Nya, ag-subscribe ka nga ro doon. Tasakbay ko nga ituloy, dagi pinagsasaritaan tayo di kalman. Dagi talong nga ibatat nga ugali dagiti Ilocano, kat ibagbagakon. Haan nga amin nga Ilocano kastoy, dagiti sumagmamano lang, dagiti talong nga ibatat dagiti sumagmamano, mabilbilang nga Ilocano nga kastoy to ugali na nya. Lahang nga amin nga Ilocano, mangrugitay nga ro doon. Ibaga haan nga amin manon. Narod una. Han nga na imot. Haan nga na imot dagiti Ilocano nya. Kastoy na pa yan na ibagak nga hanga na imot dagiti Ilocano. No kadwa dagiti barkada da nga mapanjuwar. Kastoy. Ilibre da amin. Friend kahit ko kasta. Lamay kanta ilibre ka ko na na. Kastan to man di maysan. Ilibre ka ko na nang tumanon. Ilibre na amin isuda. Nino malpas agawid. Ngiti sidaan tayo. Sardinas. Diyan dagiti Ilocano nga dagduma. Nya. Nakwada ti war na managtod da ti war ngum agawid da. Ay na sardinas sa sidaan da. Apo peros de los buenos nya. Pera de los buenos. Maikalima. Nga ugali dagiti Ilocano. Dagiti suwag mamano lang dagiti sumag mamano. Ang kung ibagbaga nga amin dagiti sumag mamano lang. Ikalima. Managtulong dagiti Ilocano nya. Managtulong dagiti Ilocano. Apaya nga managtulong dagiti Ilocano kastoy. Da umay kang tulungan kan. Da ko matagbagbagat ti kwa di jay. Napamutumulong na panagbagkat ni iki mo. Bagkat dita, bagkat dito. Normal pass. Yan ate meriendan. Kung na chay, apo. Napantimulong, napanaging tutulong. Apo ti mag-odi na damagayan ti dawatan na nga merienda. Apo kasyam. Nga rod ti mag-odi. Managayat. Diba? Managayat dagduma nga Ilocano nya. Kastoy no apaya nga dagduma ka managayat launay. Kastoy. Apaya nga managayat. Binulan nga sa bali ti boyfriend na dagiti dagduma. Apo kasyam. Lalo dagiti kungkunak. Apo kasyam tumanon. Binulan. Dagiti garo dagiti innom nga ugali dagiti Ilocano nya. Nya pa dagiti munan, hindi ay baga dagiti talong ay munan. Basta tatry dagiti talong ay bagtataka mununa. Haan nya na imot. May kadwa. Managtulong, helpful. May katlo. Managayat. Dagita tata dagiti ugali dagiti dagduma nga Ilocano. Hanyo nga kagurgura na apong nyo, te bagbaga latos usto nga mo. No matamaan ka mo kagurgura na apong mo, agbalin nga adal, kanyam na ito nga imbagak tatawa. Mo kang anga na apong mo, tanod din to ko ag high blood. Lati maminsan tayo, baga manon nga, agyaman na, tagiti nagbuhay na pressure ko launay niya. Nga ro, ag-subscribe kayo. Kung na di kayo pa nga nakasubscribe, tamagsaka mo ni apong yo. Laurayin nyo dito sumaron ng mga episode na nagyaman akti pa nagbuyayo. God bless kada kayo amin. Bye-bye.